Ay hodo ale Jehovah na sun tumibul. Sileban. Sai tarsabur do hati uro di partigor. Jalalas di roha di akan naujur marroha. Ido sahatna mertua doa kana tumangihon hatani debata jalan na piapsa. Amin. Mari demeita. Tahatidak ma tahi sungun na hinatidak kon idongat ta saha porsiaw di sadok portibion rap mahita magdok au porsia di debata Jehovah ido ama parguguna satu dosan au porsia di ton Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana dituboni si Maria nagabe-gabe siato di porbadia andoran suatu dua di dua tuhata natu mandai di pahuman silatus namate tarpaja do ibana di haupina sila natua tu bonor toru di depan manulak makulu di hari patulu nama naik tu surgo laudu di siamun di bata jauh amanai pargugu na suatu dosan di sima ibana pa imamulak sogo tu tanor naumi halak nama mulu dor namate au porsean itu di porbadia jaladok sada hurine badia uti atau panyala Kristen akara badia do da sesandi dosa do da taina mandok mulak bangul do sugut daging halak nong mati do dia nguluan na sura suda amin. Kabegema kor sian pungwanina gracia diurutian non kor ama Joshua.
tabegema tikta di bagasan Natal Parjuloon. Shalom, selamat hari Natal ma dihita salhutna. Sunggul-sunggul di pesta parjolo perningotan Ari Hatu Tubuh nitu hatta Yesus Sadarion, Rabu 25 Desember 2024. Na parjolo, perayaan pesta Natal pertama dan perjamuan kudus. Pada hari ini, Rabu 25 Desember 2024, adalah perayaan pesta Natal yang pertama, dilaksanakan 2 kali ibadah. Tadi pagi pukul 7.30 WIB berbahasa Indonesia, dan siang ini dimulai pukul 11 WIB berbahasa Batak, dan akan dilanjutkan dengan perjamuan kudus. Napa dua hon perayaan pesta Natal kedua dan baptisan kudus. Besok hari Kamis 26 Desember 2024 adalah pesta Natal yang kedua. Gereja kita akan mengadakan ibadah pesta Natal yang kedua masuk pukul 10 WIB. Sekali lagi, masuk pukul 10 WIB, hanya 1 kali ibadah berbahasa Batak. Sekaligus pelayanan baptisan kudus Manang Padidion Nabadia reguler pada 8 orang dari 7 keluarga, dan sidi khusus bagi jemaat yang sudah belajar sebanyak 3 orang. Patuluhon, perjamuan kudus bagi jemaat yang sakit menahun. Gereja kita akan melaksanakan sakramen perjamuan kudus untuk jemaat yang sakit menahun besok hari Kamis 26 Desember 2024 mulai pukul 14 WIB bertempat di rumah jemaat tersebut. Songonima sunggul-sunggul dihita sadarion botima horas. Tuaing tabegema kor gabungan lansia. Diudutian non paduan suara Galileo.
Marende mahita sian buku ede nomor 20 sada ayat sada hut mahita pasato peleat sada ado sada b.
Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imamangaramoti ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas malihita manginang. Dorak sahujaha hatan itu hatta di pesta las nirohatta sadarion ima pesta parningotan di hatutubu ni si paluai pasahaton nami ma sian keluarga besar parhalado HKBP Cimahi Jalan Lurah Padita Resort Padita Fungsional songoni parhalado akka partohonan situa songoni akka manami inanami parhalado naso partohonan di tonga-tonga ni Hurion. Secara khusus mas siak kami keluarga Padita Samuel Inang Rahmawati songoni dohot yanakon nami Willy dohot France pasahaton tuhita saluhutna amanginang jalohamu matabi holong nami sian uduk dohot serep ni rohanami pasahatot tuhamu saluhutna. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Mauliate ma nuaing tajahama barita las ni roha di Natal na parjuluon imana tersurat di Heber bidusada ayat 5 sahatu ayat 12 songonot didok aitu suruh dia mahia didok anakku doho sadariot doho hutubuhon manang audo gabi amana jala ibana gabi anakku alai dinanaing togihonon namuse tu portibion ibana na parjolo tubui disima didok ikom marsinggang tujolona sude akka suru-suruan ni debata didok donian taringot tuakka suru-suruani ibana mabay na logo suru-suruan na api na marjibur-jibur do parhaladona alay taringot tu anaki didok rodi saliling-liling na do habang sami ali debata tukot hati gorat do tukot harajaumi dihaholongi hodo hati goran jala dihagigi hokko do hajahaton alani ido dimiyak kod debata miyak halalas niroha tuho ali debata sumurung asa tuakka dongami dungi hoale Tuhan paujakot tanood dimulanai jala jadi-jadian ni tangammu do parlangitani magodo akai muse alai totong domian anggoho lau buruk doi saluhutna songon ulos songon sape-sape balunomui sude gabemu bama alayang goho laos tong doho dang macohot akka taumi idoanggo sahat ni turpuki hamu akka donga hinaholongan ni Tuhatta Yesus molo tapay hutihut turpukon tu pestata di bagasan sadarion say apalah heran na holang do pikiran ala somalna molo marnatal hita apalagi pesta parjolo songonon say jamita siya Lukas do say jamita hatutubu do boa parjojor ni hatutubu ni Jesus si paluai alai molo tabereng di pesta Natal ta sadarion sian surat Ibrani manang na sian surat Heber
Ay dangadong bebarita hatutubo risi. Dangadong bedisi barita nung ngatubo Tuhan Yesus di hutan ni si Daud si paluay ima Kristus Tuhani. Dangbe. Hape, iro nasay tarayahon. Iro nasay tapaingot-ingot. Ubay na marnatal hita. Memang hamuak kadungan. Tohodo marnatal hita. Paingot-ingot. Ari hatutubo ni Jesus Kristus. Dako kamu juga sama tik tunai kon story iba, unang maribut tu. Paingot tamu na jo. Boleh terganggu. Gawe ado hatawatan na olo mahal ko pusuk. Mulu binigi ribut kan. Takut do dipaingot unang ribut. Jadi hamuak kadungan mongolo tanunur memang agak berbeda sa halion. Alay salah do daw. Bahasa daw. Nabudari nunga tapestahon. Ima pesta parningotan malam hatutubo ni Tuhan Yesus. Minggu umum madabudari perpunguak budari pesta hatutubo ni Tuhan Yesus. Secara mendetail lunga ditaringoti berisi boado Tuhan Yesus na dibagabagahon, boado Tuhan Yesus naung tubuh ibana, boado Tuhan Yesus nagabesod ng ibana, hatiuron ibana, sipalua ibana, dohot las ni roha ibana, dibagasang ngulo ni halak na porsiya. Nuaing substansi ni natalima muse naing di pa oddol dibagasan ngulo ni halak na porsiya. Ahanan yang dipaudol. Molo halak naung majalo Jesus tubuh di bagasang uluna, halak naung marnatal di bagasang uluna, ikot takas do ibana marhua manada Jesusi sotung dodang tatadda alai tarayahon. Sotung do holat tabereng alai lak tatadda. Manang sotung do holat tabege alai dang taulahon. Secara prinsip tanokma orang yang percaya pasti sudah mengenal Kristus. Mengenal bukan berarti hanya dapat melihat. Mertua ma na porsia nak peso di ida. Ido. Alayahan ma didokon. Naing adong takas lambagas pangatusion ni halak na porsia. Ia Yesus na tubui. Ima anak ni debata na swadong hatudosan na di hasianganon. Molo dihatai ropar di surga madokot tu parmahani nungga tubuh di hamu sabor inon dinna alai nuaing di dokma marhiti hatani debata ia akka suru-suruani dang dos noni dohot tuhammi. Ia akka suru-suruani dang dos noni dohot Tuhan Yesus naung ni pestahon mi na tapi dipakai debata na sida nang pedisuru Tuhan na sida alai dangadong anggo na maduai Tuhan Yesus di bagasan ngolu ni hajol mauta ido neneng dohonon. Alaniaha adong aliran gnostik aliran di Jamani. Saya holan na mamaki pikiran naon ayang guna disuruh ni debata doho suruh-suruhan ni berarti sarupa doi hape doho anak ni debata ay anak ni debata ipe na sinuru ni debata do turut tu portibion atok sobaut do malaikat daong ido hapol siota alai dipakai doi memang Allah menyuruh para malaikat. Tapi Allah tidak pernah berkata kepada malaikat bahwa dia adalah anak Allah. Disuruh mah anakna Yesus Kristus alai tuibana dudok odo anak haholong aku. Hamuak kadongan.
Ahadon na nang pamanaton na siyang nguluta sa kalat na porsiya dinatalta sa daryong. Naing di pamana rohata, naing di pamana ati-atita, naing di pamana dohot haporsiota, panadayon na sitong, panadayon na takas, panadayon na bulus to bata. Di sino panadayon ng tu Jesus Kristus nang ditod di porbadia asa dada adok kape harajaon na asing, dada adok kape huaso na asing, selain kuasa Tuhan, selain Tuhan yang berkuasa, selain kerajaan Allah, selain Allah yang mempunyai kerajaan itu sendiri. Dangadong namarhuaso di ngolum agiai sepe. Ilok ko nakkin nang pesuru-suruan taksisobaw ni. Lausom maneng mengajak kita ngulu ni haporsiyaw ta, parbuwe ni haporsiyaw ni namarnatal. Ingo maluhut mangulumi sumobba Jesusi. Luhut mangulumi sumobba Jesusi. Unang golom ria-ria. Unang dangol-dangol sisilon, unang suam-suam kuku imani. Tetapi iman itu benar-benar teguh ketika kita merayakan Kristus sudah lahir, berarti kita mengenal Kristus itu sebagai anak Allah, dia yang bertahta di kerajaannya, dia yang mempunyai kerajaan di bumi dan di surga, dia yang mempunyai segala-galanya. Atong molosongonido habe dangadong bihapor siyaut manangahan na ditong-atong ali hasianganon. Amin. Naing papuliton hapor siyaut tado na manginang. Dangadong namarhoaso aseng ngidebata di portibion. Alaliso tungaro kita naolo makapor siyaya giyaha di hasianganon. Nang pehera na marguguno ni. Marguguno malaikat. Padilit duhuaso tu malaikat. Alay nagsisok baong malaikat. Natinopan ni debata di. Ito. Nagsisok baong ni. Gudang go di pakai debata sarana di bagas ang ulutol lau patad dahon ni mana gudang. Marhite si Maria, marhite si Joseph. Alay nagsisok baong ni. Marhite kandang domba, marhite palungan, nagsisok baong ni. Dangadok si sobaw na asing. Asing ni Tuhan Yesus na tubo di bara ni pinahani. Hola ni bana do. Sa ulat nali, molo pehera na marhagogo taberek portibion. Jala sa itarok do, marhagogo do portibion. Alay dangong gugo no ni siat Tuhan mi. Ima na perjulu, na padua hon. Harajaw ni debata manotong rodi saleling nililing na. Molo na manotong do diluluy ho. Tadda ma Jesus munang tubuy. Hapor siyay may bana, tiyo may bana, dungi manotong ma harajaw ni di ho. Lehonon ni Tuhan mo. Alayang go harajaw na maropasopas do diluluy ho. Anggo harajaw na maropasopas do taluluy. Satok kido masani di nguluhon. Ay martitibedo humusorbedo anggo na dihas yang alon martitibedo saluna adong do arian adong do borngin adong do dadanak adong do narebaja adong do tikki mangula adong tikki mababoy adong do tikki marhua manghalohai do hot akkalan na asing martitibedo sudi pilih ma harajaun ni debata na manotongido diho manang harajaun na marobas-obas na pinarade ni portibion. Molo na marobas-obasido. Ahamado honot disi. Alay molo na manotongido harajaun ni debata. Mulak manakiko di panadaw mo to Jesus Kristus nang tubuy. Jala ulahom ma ulahon hobartu na sinuro ni Tuhatta Jesus. Siya dia luluatay, siya dia botootay, iya hatay na sinihaton ni debata. Di Bibel, anggo di mulana, marhite-hite akka nabi, panurirang,
dohok mamuse akka apostel Tuhan Yesus nuaing disihat tomai marhiti-hiti akka naposona di pasat tuhita amanginang nuaing di tonga-tonga ni natalon di dokma manobba Yesus anak ni debata molo radedo ho majalo hangoluan harajaon na saleleng nileleng nai dada na mga luluy harajaon na marobbasob-bason so tungolo ho sumobba manangise asing ni sumobba Tuhanmu naung tubu di hutan ni si Daud di Betlehem di barani pinahan Nabi Norhos peak di panggagatan ima sobba ima haposi ima auhon di bagasan ngolum ima buat di bagasan ngolum asa sudena mamaretta ngolumon holat debata marhite-hite hatana asa sude ngolumon na sinirado na sinodangan di hata ni debata jalang ngolumpe di barmudu-mudu debata marhite todina na badiay ima lapatan na hita naung majalo Jesus na tubui ima lapatan na hita naung majalo Jesus si paluay Jesus si pangolu di bagasan ngolut taon Buasay kok karajaon na hurwaluluata didok ya harajaon ni debata mangulahon marhite-hite hatigoran dohot hasitongan ay hatigoran do ibana ay hasitongan do ibana alali diuluho di bana do harajaon ni debata marhite hasitongan ni marhite hatigoran ni anggo hasitongan dohot hatigoran ni dang terluluan mui di harajaon ni Portibion. Itu tidak bisa kamu dapatkan di dalam kerajaan dunia. Kebenaran dan keadilan itu hanya dapat kamu dapatkan di dalam kerajaan Tuhan. Maka ingin hidupmu adil, maka ingin hidupmu tigor, dohot na puna ho di hati gorani di harajaon ni debatai mahita mangulu di harajaon ni Tuhani mahita mangulu lausido nang ni hatahon ni surat Ibranion Heberon tuak kahalak nang porseha sebelum na alay nung ngamulak-ulak be partodion na haporseon nay mamikiri mo se tuna barjoloy di paulak-ulak ala niya kapikiran na lamalo na saya membanding-bandingkan sude akan na pinapahan ni debata do akan na boy di pikiran na sida tuna so boy di pikiran na sida ala ni hamak kadongan di tonga-tonga ni natalta sa halyon molo na budari tapagala lilin sonang ni borngin nay ujuro Jesusi nung nga ditaluhon ni bana sude subia ni Portibion nung nga ditaluhon sude raja ni Portibion nung nga ditaluhon sude hagulapon ni Portibion nuaing di iho mahita marhite hata ni Tuhanon dangadok Tuhan na asing sa pala nung dihapor siya hoy bana sa pala nung dioloy hoy bana di jalo hoy bana di bagasan ngolumon unang bejalo akasuha-suha ni Portibion laho mga rajay ngolum unang bejalo subia ni hasianganon na mga rajay ngolum alay ingop ma Tuhan na makokopo Tuhan na paluahoko Tuhan na mga lehot ho hanguluan sa liling nililing na amen. Selama hari Natal madihita jadi mulu hari Natalikan ikolas doroha jala las ni rohai ala Jesusido dihita dangalani na asing jala las rohakku mamereng na marnatalon di bagasat tikyon na budari pelas rohakku ala nunga butul-butul be rohita tu bagas joro marnatal lau marsobba Tuhani na rohakku na budari dang apalah hupatuduhok kami be kemewahan nami Tuhanin na rohakku na budari tapuji matorus Tuhani dari kesederhanaan kita harus tetap menyembah Tuhan
Kita bersyukur untuk itu semua. Jalan waik pe tung masailas maruhat tadi ngulut tahun ala Tuhan nata sobbay ibana do na punah harajaw na manotong inakin dang portibion molo dileho pe itu hita satokit do sudi harajaw na di portibion dungono 10 tahun pasiup bedo siak karajaw ni ate dung 50 tahun 55 tahun pasiup bedo sudi siak karajaw ni ale harajaw ni de bata rodi saliling-giling na doa manginang manotong dang holan noaing di partikianon dohot do di partikia mudung mate ho dung mulak mangulu hita songom Jesus nong mulak mangului parjab barmahita di surgo hasonangan ido harajaon na manotong na pinaradeni Tuhan Yesus na tapis tahod di bagasa tikyot di hita di bagasa nguluta jaloot ta bahasisaan ni dosa marhite ulaw na badia anon atok sudi mamarulaw na badia akan ng boy marulaw na badia holan akan na sumardo sa maanon unang polado marulaw na badia ala tu pardosa do ulaw na badia daktu na badia noni tu pardosa doi ulaw na badia asa di sesa dosata atong nasomarulaw na badia holan nasomardo sa maanon satuju mahita irotong berhati mulu adongan non namulak dang marulaw na badia tersurat tamu magwarna nasomardo sa ruas ni HKBP Cimahi sada sianu dua sianu inna bayi-bayi madaftar na kan Idotong. Jadi ayo semangat manginang di ngulut tahun nung adiliau Yesus Kristus dilihat do pepe ngampuna dosa tu hita marhite mudari Yesus do marhite daging ni Yesus laho manesa dosa ta saluhutna las marohatta di pesta ta sadarion di pesta las nirohon mersugut musim marpesta do pehita pesta paduahon nang pegawe sunyi-sunyi noniate Dakku bawa tu alaut do piau deng marpesta paduahon. Biasana pesta paduahon god do garijaon. Anggo marsugo god do rauna ke. Molo dang idokon olo inna dang amin. God do marsugo to. Dingot taburo na madokok goki manangise. Robe marsugo ti tamadjalo asi-asi siat Tuhani. Robe mahita makalason paso-paso ni Tuhani nang diari marsugo take unang apala hola di pesta parjuluon atong terus mahita ro konsisten manguluta konsisten imata selalu do tadok kon memang hapor siat tayo lo do labil dak konsisten hapor siat tay seandainya kita konsisten yang bertuhan mang tabunay nguluta yate dang adong bedisi arsa ni roha dohot dia karena selalu dihiburkan oleh Tuhan perngulunon atong jalo manon asini roha nasihat Tuhani solat nari selamat hari Natal madihita wanginang di pasu-pasu di pargugui di patau Tuhan de batama hamuna di nasa ulaon doho pardalanan ni ngulumuna amin pasu-pasu mahatam ale Tuhan bohal nami di ngulu nami maka porsiai ho duku porsiai hami Yesus nong tubuh lau simanang hati dakonon nami naing ulahonon nami hajong jokonon nami di bagasan ngulu nami jaloon nami masa tokin nari Tuhan ulaon nabadia paso-paso hami do ruas ni huriam nama jaloi paso-paso na posom na patupahon asa ibana Tuhan sikakmu laho pasahat to ni ditonga-tonga ni hasiang anon pinuji maho disudidinggan ni basam marhite Yesus Kristus pamalum dongan nami na marsahit na subuhi rapak dohot tamin waing di dia binasida Tuhan homa na mamasu-masu daging dohot todina mangasahot Yesus Kristus amin tajalo mahata ni debata di bagasa tikyon sian nasa hapor siauta tapasa mapiliata tu Tuhan Yesus marhite huriana marit de mahita
suruhan puji majao barabdo sudena mertuan sana itu aja batarisu asomba maiban asomba maiban asomba maiban rajana oh Jesus Tuhanku saya puji aku papan mulia berdosa ai gabe joma tak soma maiban tak soma maiban tak soma maiban rajana Tuhan di saluhut di tagona bersubitano Alami joma alihamano Tasoba maiban Tasoba maiban Tasoba maiban Rajana Amuna suruhan puji majao barabdo sudin nama Tuhan sangat di Tuhan dibata di surga tasomba maiban tasomba maiban tasomba maiban di hamunama namin na namin nuang masuk mahita tu acara marulaw na badia. Akan adohot na marulaw na badia ima akan naong mga maluas yan pakakugion jala tu aka ruas na di ruhut parmahan yon pamicangod dope hudulma na sida di bangkuna. Masuk mahita, marede mahita sen buku ede nomor 152 ayat sada. Yesus namamu dosa di portebion walu hari Yesus nama morzan dosa di portebion awal
dami ni debatana sumurung sian salhut roha, ima mangaramoti ati-ati muna, dohot roha muna, marhite-hite Kristus Jesus. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, ama namin na di banua gitjang, si roham, topot mahami na pungodison, adora ko pangak kami anon parpadanan na badiyay, leon ma to di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporsyaw na mangulo di hami, asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, na makokop hami, pargugoy mahami maswadaho diri nami, asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaw na mangului, say taiti rohanami, asa lam malungu kami tu banua gijang, asa say masihol hami, pay maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaol ni debata. Itasakap noaing mga ton parpadanan na badiyeng. Di bahin ita tibang majumolo, manang natau hita marulaon na badiya. Asauna ko na uhum manang isesyak kitaon. Ay holan na uduk roha jalan na manolosoli rohana. Ala ni pabahinan na nasoture. Jalan na manopoti dosana, jalan na porsea dihasisani dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mga ton parpadanan na badiyay. Alay akan na dohot marulaon na badiya, unang bedioloy sibolis, unang bedidadati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyaning, tunggo tapok kamu mahosom, dohlate ni roha, alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus nong mate, jalan nong mulak mangolu humokop pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di ba ini tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma sukus-sukunon, jong-jong mahamu saluhu na. Di parhatu turuhamdo, halak pardo sa hosyan hatutubum, dohot ala ni pangalosim di patik ni dibata, molo di parhatu turuhamdo, dogma olo. Namarsa doruham ala dosami, jala di pangidoroham, naing maluaho nuaing siya dosam, molo songoni roham dogma olo. Di parhatuturuhamdo ng ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon, pangoluhon pardosa, ibana ng mate dohot mula mangolu, humakopo, mamorsan jalamane sa dosam, molo songoni di parhatuturuham, dogma olo. Olo doho manggotapon siya nasa roham late ni roha, dohot hosom ni roha, akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsaki ho, jala na olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaw ni debata sude dosam, molo songoni roham, dogma olo. Atong tapauduk bima rohata, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu matangi angon di bagasa rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami, ay jot-jot hulaw si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dosogot, molo balos sonommu tuhami, hobbar tu pabahinan nami. Alay ala ni gudang ni asidot tolong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naong nilehonmu humokop pami, ala ni uban na humhami mangido tuho, asi maroham dihami, say jalo mahami, say sesama sudido sa nami,
Jalaleo to di parbadia tuhami, asa margugu hami, mangalo na sa dosa, dohot mangulahon, nahubar tulomo ni roham, saliling di tanod dope hami. Amin atong hamu akan nama ng poti dosa muna, jala na mawas di asin ni rohan ni debata. Sa isahat matuhamu, na hinapursiyan muna, mga saon hata ni debata, hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna, nunga se sa saluhud dosa muna, marhite-hite guar di debata ama, dohot anak, dohot tod di parbadia. Amin alia manami na di banwa gidjang, say pinurbadia maguarmo, say Roma harajaon mo, say South Malomo ni Roham di banotongon songon na di banwa gidjang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dosa nami songop panesa nami, di dosa nidong na mardosa tuhami, una kami tugay tu pangudyunan, palua mahami siyan pangago, ay hodo na punaharajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapos sa liling nililing na. Amen. Hudul mahita, marende mahita, siyan bukwede. Jesus now sinet dihaw na pinasin mahal totoo ng Atok tangyo kamu matona ni Tuhan Yesus, lau padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai oju tarjehe ibana didok mamauliate dungi di ponggolimain di paleon matu akasi siana hut madidok jalo hamuma jala pangan ma dagik kudui na nileho tuhamatean humokop pamu baik kamu masongoni bain parningotan muna diaw. Jaladuksun nasi damangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu nani usehon humokko pamu bain hasesa ni dosa say baik kamu masongoni bain parringotan muna diaw. Atong Roma hamu nung ngarade sude ida jaladai hamu ma dengan basani debata mare de mahita.
de hitamuse sian bukuende nomor 154.
Mari kita musesian buku ende nomor 155.
GPD Mahita Muse sian buku ende nomor 170 sia. Oh
de mahita musee sian buku ini nomor 702. 702. Martang yang mahita. Puji ma Tuhan di bata ale todiku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata ale todiku jala unang tung halupahod dengkan di basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalu makasahikmu sudena. Ibana paluahok ko samsian hamagoan. Jala dilehot tuhod dengkan bahasa dohot asini roha. Para si roha jala pardengkan bahasa do Tuhan de bata. Labata rimas jala para si roha godang. Dang di bait tuhita na hobbar tu dosata. Jala dang di balosot tuhita na hobbar tu hajahatotta. Songon asini roha ni ama tuaka anak konna do. Asini roha ni Tuhan de bata. Diaka na magkabiari ibana. Nung ngatakas di patuduhot de bata holong ni roha na ituhita. Dinamate Kristus humokopita. Uju pardosa do pehita at tong dalam malua mahita nuain siya rimasna dunggawe parpitor hita hinorhon ni mudarnay di baynisay pujion ni pamangakku doho rohakku doho nasa pabahinakku do Tuhan de bata olat nion rodi sa liling nililing na. Amin. Mari di mahita paras 35 ayat sada jongjong mahamuna saluhutna. Cik.
yakum mapiliata ali di bata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot naso libasa na mauliutus hubasahat tami masian na ni lehom mi tuhami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu may jalara moti asa parhasya kami pilihanon pati bulon harajaw mo dito ngatongan ni huriam dohot di portibion buhay maruhan nami marhite-hite todim asalam hutad dahami gulang ni silehon-lehom mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata na totong na somarmula na somarpasohotan hupuji hami mahuala sao suditahim naong sinakap mo adorang somaroja hadopi hasyanganon dang taraba si bolis sakap mo dak sudah tahim na badiyay di bahid dosa nami alani holong ni roham na balga naso haduduani di bahin ni mauliati marohan nami tuho alanang sao sakap mo ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulo di hami asa malua hami siya dosa hamatean dohosian uhum jala macohot tami mangulahot dosa ope say asi maroham di hami togihom mahami tu anakmu say bay mahami gabe si luam tu ibana asa upa ni halojaon na hami ala na tinaon na berniti dohot hangaluton humokop pami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana say sunggulima nang huriam sa daryon, asa diingot habal gaw mo dohot haroro ni anakmu, gabi jolma, lau panguluhok kami pardosa, say sunggulima akka parhalado di huriam, mamaritahon barita na uli ito sa luhut talak, naong patarha sa ngapom mo, jala nang jupang dami dohot asonangan, say lehom mapitunaw kaptuhalat na sutumaddaho, dohot tu parugamo na asing, asaro na sila manguloy Tuhan namin Jesus Kristus, say rajay masaluhut panggonggomi, dohot akasuruan na, asa diboto na sida naong dilehok ko raja, na dibagasan pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na tergugot, say tatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu, say longani jala pasu-pasu hami sudi, akka na magodang, rodi dadanak, dibagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehom matuhami sa daryon hanguluan siap hari, say sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhom madamena tutodim. Amen.
Selamat Hari Natal malihita saluhutna.